Hazır abi. Buyur test et. Buyurun test edelim. Arkadaş anahtardayız. Abi nereden geldiniz? Dareli, Lüleburgaz. Beklareli Lüleburgaz'dan. Problem neydi abi? Anahtar dönmüyordu. Evet. Şu an sorun yok. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi? Süper. Teşekkür ederiz. Eline sağlık. Eyvallah. Zaman olarak ne kadar zamanımız aldı? 15 dakika. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. 15. Kontak tamiri başarılı. Arkadaş anahtar. İşi biliyoruz. Gecenin bu vakti işlem tamam.